oleh-oleh dari Indonesia. Nih, untuk kamu. Wah, Susanti, kamu beli ini dari mana? Ini adalah slime by Alia. Ada banyak banget jenisnya dan sudah ber-SNI, jadi udah aman. Warnanya juga cantik banget, kayak slime ini. Dan slime kitnya anti gagal. Oh, cantik. Meme suka, Meme suka. Susanti, ayo kita main slime. Asik. Ayo. Wah, seronok. Iya, tekan-tekan. Mimi, Susanti, korang sedang apa tuh? Macam seronok aja, warna-warni pula tuh. Upin, Ipin, mari kita main. Hoi, wanginya. Comel lah bisa tekan-tekan macam ni. Pluk, pluk. Oh. Duh, sepertinya aku merasakan hal yang berbeda dari wajahku. Aku tidak se-glowing dulu. Apakah karena wajahku kusam? Bagaimana menurutmu, Ros? Iyalah tuh, wajah kau itu kusam, kumel, kucil. Kak, baby, saya ada solusi. Mak, saya cakap pakai masker ini. Ini masker peta dari Ficik Beauty untuk mencerahkan wajah. Ada banyak varian. Peta Mas Ficik Beauty ini bisa dipakai seluruh usia. Saya dan Susanti pun pakai. Saya suka, saya suka. Wah, Akak Barbie jadi sangat cantik. Yes, cantik sangatlah Barbie. Terima kasih, Filcik. Kecantikanku menjadi utuh kembali. Meme, bagilah Kak Ros juga. Kak Ros nak glowing macam tu. Kak Ros nak pula? Nah, untuk Kak Ros. Nah, ni, ini. Nah, ambil. Glowing lah tu nanti. Meme, mari kita main masak. Kamu lagi dandan? Susanti, saya tidak bersolek, Ma. Saya hanya pakai lip gel dari Noera Beauty. Noera lip gel bukan lipstick. Ini dipakai untuk mencerahkan bibir, membuat bibir kita jadi lembab dan berwarna pink alami. Kita orang muda lagi. Jangan pakai lipstick, Ma. Lebih baik kau pakai ini. Asik. Nanti aku coba ya. Jom, kita orang main masak-masak. Ayo, kalau begitu aku simpan di sini dulu. Apa nih? Ipin nak coba juga? Upin, udah jam 6:30 nih. Kita orang terlambat. Jom. Jom. Selamat pagi kawan-kawan. Cikgu Jasmine belum datang kan? Sepertinya belum. Doakan saja Ibu Jasmine tidak datang. Oh, hai kawan-kawan. Ada gosip terbaru nih. Apa tuh? Katanya Jarjit sedang dekat dengan Susanti. Saya melihat Jarjit dengan Susanti pacaran di bawah pohon dan dia selingkuh dari Meme. Apa? Mau tahu kelanjutan gosip Jarjit? Jangan lewatkan Upin Ipin di How to Become. Itu. Aduh, Kitty di mana ya? Senangnya. Zerebris. Cutie. Tuan Putri Sofia, Tuan Putri kenapa semakin kinclong? Apa ya?
Tuan Putri, apa rasanya? Beritahu aku. Aduh, iya, aku beritahu. Karena itulah aku memanggilmu ke sini. Ini untukmu. Kak, coba tiruin suara Boboiboy. Oke, bersama Ying dan Yaya ya. Hai Gopal. Tibu boy, kawan baik aku. Aku ada benda nak Gopal. Lari. Hah? Lari? Kenapa? Apa sah kita lari ni? Entah, Ying, apa style kita lari? Yaya datang bawa biskit ya. Biskut dia? Oi, Boboiboy, larilah. Kenapa? Apa sah dengan biskit Yaya? Hayya, biskutnya tak sedap ma. Kalau makan boleh pingsan wah. Kau kena dengar cakap aku. Biskut Yaya tu. Hah? Kenapa dengan biskut aku? Biskut kau tu. Wah,